Tini belai-ke kirima sinca patimung khamo kisichani bagwi tamike khorsa tipasa sikla jompui jolani yang lamprahati phaimani speed ke phaima jora ono bini khorsa bondo gol phaima bai bo auto malkhung apni yagolo o scooty motorani yakung yak pugui thanga apni yagolo tai bini scooty bo bai thanga mai tumbi soe kare sinma tam ke accident ka khamo tam gari auto bai scooty kone injure ro kha bro